Коронавирусы ныхмӕ хъӕугӕ мадзӕлттӕ аразынц ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕ дӕр. Уыдон ӕрлӕууӕнты хӕдтулгӕтӕ дезинфекци кӕнынц. Санитарон куыстытӕ куыд ӕххӕст кӕнынц маршрутон такситы ӕмӕ автобусты, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Джиголаты Хъазыбег дыууын дыккӕгӕм маршрутыл къорд азы кусы. Бирӕ адӕмыл ахуыр у. Раздӕр хӕдтулгӕйы салоны хуыфгӕ чи кодта, уыцы адӕймагмӕ йӕ хъус нӕ дардта. Фӕлӕ ныр дунейыл коронавирусы инфекци кӕй апарахат ис, уымӕ гӕсгӕ йӕхи ӕнӕниздзинад ӕмӕ адӕмы уавӕрыл дӕр тыхсы. Кӕройнаг ӕрлӕууӕнмӕ куы рбацӕуӕм, уӕд хӕдтулгӕйы салон спиртӕй ныссӕрфӕм. Мах куыд шофыртӕ, афтӕмӕй йӕ зонӕм, бӕлццӕттӕ арӕхдӕр къухӕй кӕм фӕхӕцынц, уый. Фылдӕр хатт бадӕн бынӕттыл ӕмӕ хӕцӕнтыл. Санитарон домӕнтӕм гӕсгӕ сӕ хӕдтулгӕтӕм базилынц дыууын дыккӕгӕм ӕмӕ ӕвддӕсӕм маршруты шофыртӕ. Уӕвгӕ ахӕм мадзӕлттӕ хъуамӕ аразой иууылдӕр. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ, маршрутон таксийы ӕмӕ автобусы салонтӕ хъӕуы дезинфекци кӕнын алы дыууӕ-ӕртӕ сахаты. Ӕнӕмӕнг бафснайын хъӕуы райсомӕй ӕмӕ изӕрӕй. Состав мидӕг цӕуы перекись водорода, спирт, стӕй дон. Ӕмӕ составӕй мах алы конечныймӕ дӕр куы рбахӕццӕ уӕм, дыууӕ конечныйимӕ иу конечный дӕр обработка кӕнӕм, стӕй иннӕ конечныймӕ дӕр куы бацӕуӕм, уӕддӕр обработка кӕнӕм. Уыцы хабар мах райдыдтам кӕнын уже иу ӕртӕ къуырийыл цӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ ацы темӕ куы райдыдта коронавирусы хабӕрттӕ, уӕд. Бӕлццӕтты нымӕц дыууӕ хатты фӕкъаддӕр. Раздӕр хӕдтулгӕтӕ кӕрӕдзийы фӕдыл цыппар минутӕй цыппар минутмӕ цыдысты. Не сфӕлдыстадон къорд ӕрлӕууӕны фынддӕс минуты ӕнхъӕлмӕ каст, цалынмӕ дыууын дыккӕгӕм маршрутон таксийы бӕлццӕттӕ ӕппӕт бынӕттӕ бацахстой, уӕдмӕ. Пытаемся избежать массового скопления людей. В принципе, я даже специально отпуск взяла, чтобы побыть с детьми, допустим, дома. Больше дома сидеть. А дети как тоже, наверное, на карантине в школу не ходят? Да, и школа, и университет у нас, и садик, все на карантине. У меня как раз три учебных заведения захватывают дети, да, дистанционное обучение. А вы? Ну, у нас тоже карантин в школе, в садике. В принципе, не на панике, но вооружены. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны раздӕрау коронавирусӕй рынчынтӕ нӕй. Цӕрджыты ӕдасдзинадӕн ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр сарӕзтой. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ профилактикӕйы сӕйрагдӕр хъуыддаг у хӕдзарӕй ӕддӕмӕ ма цӕуын. Уазиты Зӕлинӕ, Галина Григорян, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.